Dámbeadh an Gaeilge go mbeidh ag daoine tuiscineacha. Bheadh grim acu ar chuimhne stairiúil. Bheadh siad tar éis dul thríd Litríocht na Gaeilge ón bhainis aber a ré. Agus síol bhainte na héireann a chatha as an nua. Digantu. A warachtáil as an nua. A sé sin bheadh acu rud nach dogan múnú na staire dóibh. Bheadh siad tar éis dul thríd na rudaí céanna, an taithí céanna, na tragédí céanna, agus fiú bhain na cachréimeanna céanna. Do réir mar atá siad léirithe ag scríbhneoirí móra in sa Litríocht. Duine ar bith a léú Dáhaí bróidir go tuiscineach nó éagán ó raithile go tuiscineach. Thic go sé an buile a bhuailiú ar an Gaeilge agus an éagáir a rinneú ar bhainte na héireann. Nuair a scriosú a bhéiniúlacht chéan beagnach go thomláin. Agus dá mbeadh sé sin dulta go dóin isteach an líne. Thosóg siad, deacair siad tábhacht uair nua leis a Gaeilge. Agus dámseothú siad inad chuí dó nó dí i saol in léiniú. A caithfidh sé sin teacht go nádúthra as daoine. Ní féidir, ní féidir le comisiún rialta sé a dhéanamh na fiú bhain agrais na Gaeilge. Féidir sé go ar cabhrú, ach go dtí go dtarlaíonn rud éigin an intinn daoine agus go n-airíonn daoine a nearcú a leith an tír mar atá sé. Ní dáin go dtarlóigh na hathracha bunúsa a bhfuil muid a cainteoirithe.